Selamat betemu baru ngagai semua subscriber channel Panggau Libau. Nama berita kita semua wai? Aku ngarap ka semua kita gerai sereta mujur dalam semua pengawa. Nyadi ba ditu aku deka bekunsi ke mimit enggau kitai bekeni ke pengawa kuntau dalam pengidup kitai Iban. Kuntau nya pengelandik nyaga pengelikun tubuh diri siti ari lanting ari aki ini kitai bansa Iban dulu kelia. Kuntau tu kebendar iya asal ari jaku Cina. Tang pengelandik tu mega lama udah dikembuan Iban kenyau ari kelia. Kuntau nya pengelandik ti enda tau enda dikembuan tiap-tiap iku bansa Iban ke lelaki. Penemu kuntau tu mega siti ari chara ti dikena nyaga pengelikun diri empu maya kena kachau orang bukai. Tang taja pia, iya ukai dikena kitai mungkal nanyal orang dulu. Kuntau tu ngemeratka gaya kebut, gerinik tauka gerinek ti dijampat sereta sikar. Maya belajar kuntau, orang nya bisi diajar nyilat tumbuk munsuh, Numbuk, nendang sereta ngena senjata baka pedang, sangkuh enggau kayu tembung. Gaya bungai kuntau nya digerinik ngena lumai gulai langkah pencha enggau seni ajat bunuh. Nya meh kebuah, kuntau tu dikumbai siti ari seni nyaga pengelikun gembar tubuh diri ti unik, manah sereta alus dipeda enti dibandingka enggau seni gembar tubuh ti ke bukai. Kuntau suah dibantai ke orang maya bisi pengerami baka Gawai Dayak enggau Melah Pinang. Iya diserimbai enggau tubuh ti ngena pekakas baka tawak, bebendai, engkerumung enggau ketebung. Tiun tabuh nya nyadika peransang orang ke bekuntau ngambika gagit agi ati ngerinik bungai kuntau iya enggau naka pemanah manah. Kuntau Iban diajar siku pengajar ti digelar orang guru. Iya landik sereta ngembuan mayuh macham bungai kuntau. Guru ti ngajar nembiak iya ba menalan ti dikumbai kelang ti digaga ba dalam babas kira-kira sepengudah pemenyauh ari rumah panjai. Nama kebuah pia deh maya belajar tu? Orang bukai ke ukai nembiak iya enda tau meda. Bisi mega guru kuntau ngembuan penemu sempedi. Nemu reti sempedi kita wai semua. Ya jangka-jangka aku mayuh amat kita enda nemu reti sempedi neh. Tang orang ke belajar ku entau pelaba ka aku engka bisi meh enda nemu reti sempedi tu engka guru kita nadai kala madah ka kita nah. Tang enda ngawa aku bekunsi enggau kitai semua kitai ke enda kala belajar ku entau tu enggau belajar ku entau tang enda nemu nama reti sempedi aku madah ka kitai. Reti sempedi ke ditanya aku ditu iya nya sebansa ilmu ke ulih orang beguru tauka nuntut kelebih agi sida ti belajar ku entau. Nyadi guna sempedi tu, enti sema orang nya malik ke bukai, ditikam nuan ngena pisau, enda meh iya kena laban iya nemu nyilat awak ke enda ulih kena taja pan iya enda meda tua ke nikam iya ari belakang. Nemu? Reti kita ngumba manah nya tadi au. Enti sema iya tinduk, dibelat ke tua buah limau nuju iya ke benung gali garing-garing ba ruai nya tadi. Iya nemu ngangkat ke belakang iya alai buah limau nya mansa tang enda meh tubuh iya ulih tegu buah limau nya tadi. Nya. Nya reti iya, orang ke bisi sempedi tu sigi enda ulih tumbuk tauka tikam kitai laban iya ulih ngasaika semua utai ti deka datai nuju tubuh iya taja pan iya enda meda tauka maya iya tinduk. Enda semua murid ke diajar guru kuntau tu bisi ngembuan ilmu sempedi. Enda semua. Baka seni gembar tubuh ti bukai, Kuntau Iban mega bisi atur disiplin kediri empu. Tiap-tiap nembiak guru nya enda tau enda dani tumu pagi lalu dipanjah ngena ai mayang pinang ti direndam dalam tajau. Udah nya, sida diasuh mandi ba ai sungai. Lebuh ke mandi, dia bala nembiak iya diasuh nyelam sebilah duku ti tempalung ke dalam sungai iya. Udah siku ari sida nya tetemu ke duku nya tadi, nya baru sida diasuh belanda ngagai Kelang Kuntau lalu berengkah belajar. Udah tujuh hari belajar ke buah enggau bungai kuntau ba kelang nya, dia pengawa belajar nya pan tembu. Penembu pelajar kuntau nya dirami ngena adat gawai ti tamat. Reti nya, udah tembu belajar. Ba pengerami tu, guru muka menalan dulu mantai ke gerinik bungai kuntau iya. Semua orang ke meda bula enda tebelenga neh, lilih magang leka mata. Endang sigi nya dan anti-anti. Iya senggian sekayu ruai. Sigi engkelak begilik pala magang bala mensia mayuh meda pengelandik guru ti udah muka kuntau. Aku ingat amat taja pan bedau kala pelajar kuntau tang ba menua kami bisi siku guru ti diatu udah nadai agi lah iya. Maksud ku tu ukai ukai nadai agi mati nadai ngajar orang agi tang Enti maya tiap gawai kami sigi selalu narit iya bemacham macham macham bungai di bantai bantai chukup rindu di meda sikar penapat inat munyi kitai Iban. Udah tembu guru nya bekuntau baru idar siku siku nembiak ke diasuh mantai ke kuntau diri. Nembiak iya ke pemadu landik sikar sereta lanchar bekuntau maya nya digelar guru nembiak lumur satu. Ba pengujung pengerami nya, nembiak kuntau besumpah ba mua guru sida iya besemaya enda nyalah guna pengelandik kuntau ti udah dipelajarka sida iya. Sida mega minta berekat ari Petara, guru mega ngelalu sereta ngemansang nembiak iya ransing sereta rajin agi belatih ngemanahka kuntau diri belama-lama ngambika ulih nyadi guru baka iya empu. Nembiak rebak baru kemaya hari tu jarang bendar ngembuan pengerindu bekuntau. Enda semua nembiak tang sekeda. Mayuh hari sida nadai ati deka belajar kuntau. Taja pia enda bangat kelalu laun enti semua bansa Iban ransing ati beserakup ngetanka main asal tu enggai ke jemah ila nyau punas. Kelimpah ari ke dibantai maya rami, kuntau tu bendar diangkatka nyadi siti ari pekit lumba enggau main ba menua kitai tu. Ya semua ke ninga aku diatu pandak kenang kitai ke sekali tu neh. Selamat betemu baru awak aku tu ransing agi baka murid ke baja guru tadi deh ransing agi mansut ke video ransing agi ngaga video ransing agi deka ngiga informasi bekenang ke adat asal kitai Iban tau laban ke peda aku nembiak kemaya hari tu jauh amat enda nemu utai baka tu. Nya alai aku ngaga video tu awak ke bisi dipeda bala nembiak rebak baru ke dudi hari ila. Laban adat kitai Iban makin lama makin pupus. Betemu baru kitai ba video ke bukai. Terima kasih semua.